Bonne fête nationale et bon Saint-Jean-Baptiste aux Québécois ainsi qu'à tous les francophones du Canada. Aujourd'hui, nous célébrons les contributions inestimables du Québec et de la francophonie canadienne à notre histoire, à notre patrimoine et à notre avenir prometteur. Malgré les tentatives de modifier ou effacer notre passé, nous choisissons fièrement de commémorer le Québec et nos communautés francophones en reconnaissant l'impact durable qu'il continue d'avoir. Cette occasion spéciale est parfaite pour se réunir avec les proches, profiter du grand air et embrasser les premiers jours de l'été. Les festivités de la belle province unissent les Québécois dans un esprit de solidarité et de fierté. Les communautés francophones de tout le Canada s'unissent également afin de célébrer la richesse de la culture canadienne-française et nous rassembler pour honorer la langue et l'identité que nous partageons, la langue fondatrice du Canada. Ayant des racines canadiennes-françaises, une épouse d'origine montréalaise et deux enfants qui assistent aux garderies françaises, mon lien avec le Québec et la communauté francophone à travers le pays et profondément personnel. J'ai été fier de faire partie d'un gouvernement conservateur qui a reconnu la nation québécoise, ce qui témoigne de l'importance de préserver et de célébrer son identité culturelle au sein de notre grand pays, le Canada. Donc, au nom de tous les conservateurs du Canada, nous adressons à nos vœux les plus chaleureux aux Québécois et à tous les francophones en partageant la fierté et la joie profonde que représente cette journée. Bonne fête nationale et bon Saint-Jean-Baptiste!